Trioblóid agad agus feum agad air beagan taic, do dhithis chan e riamh leum, sgèith mun cuairt ann am Blame. Hey, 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 càirdean anns a' Bhlame. Èigh air na bràithrean cuideachail, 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 càirdean anns a' Bhlame. B' ann aig Lèileag a bha an obair a b' fheàrr air an t-saoghal. Bhiodh ise a' toirt reòiteagan gu a càirdean san fhàsach. B' e comharta a bhith a' cumail a h-uile duine air an dòigh, ach dh'fheumadh iad an glag a chluinntinn airson fios a bhith aca gun robh i air fàire. Às aonais a' ghlaig, cha chluinneadh duine Lèileag a' tighinn. Agus mura robh fhios aca gun robh i ann, ciamar a b' urrainn dhi reòiteagan a chreic riutha? Ò, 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 reòiteagan! Reòiteagan! Duine gan iarraidh! Oi, oi, ò, abair teas. Mura dèan Lèileag cabhag, bidh mise fhliuch. Ò, bidh 's mise. Ò, chan eil ann ach aon rud air do shon. 'S dè tha sin? Sùil-liomaid le tòrr deigh. Trobhad ort. Ò, sgoinneil. Ach dè ma thig i 's gun sgeul oirnne? Ò, cluinnidh sinn an glag. Abair fuaim. Seall a-nis, ha ha, càit an do dh'fhàg mi na liomain? Ach cha robh fuaim idir às a' ghlag. Bha e briste. Dh'fheuch Lèileag ri seinn airson fuaim a dhèanamh. Ò, chan eil seo gu feum sam bith. Chan eil fhios aig duine gu bheil mi seo. Halò, halò, halò. Duine ag iarraidh reòiteag? Ò. Ò, chan eil deigh agam. Ò, nach èist thu. Dè tha sinn a' dol a dhèanamh a-nis, ma-thà? Cluinnidh tu Lèileag a' tighinn mus fhaic thu i. Tha sin ceart, a Fhrangain. Tha an glag aig Lèileag mar Big Ben. Dè dìreach a tha cumail? Bu chòir dhi a bhith seo a-nis. Tha i gu math anmoch. Tha thu ceart, a Bhàcain. Bu chòir dhuinn a dhol air ar tòir. Dèan deiseil! Tha sinn deiseil. Air falbh le na plocan, a Bhàcain! Tha na plocan air falbh, a Fhrangain! Fosgail na geatanan! Tha mi gan fhosgladh. Cuir ort an crios sàbhalaidh! Tha e orm! Fir a' bhreòiteag air ais thugamsa! Bha Lèileag gu toirt thairis. Bha i air a bhith a' bùirich 's a' nuallaich 's a' seinn 's ag èigheachd, ach cha robh duine air tighinn na còir. Ò, tha sin annasach, cha chuala mi an glag. Nise, fuirich gus am faic mi. Thuirt mi nach eil ùine agam airson reòiteag ma nì mi cabhag. Gabh mo leisgeul, 's ann a bha mi, bha mi an dòchas reòiteag sùbh-làir fhaighinn. Snickers leatha. Ò, uill, tillidh mi ceartuair. Faigh madadh-naidheachd fhaighinn. Bha na bràithrean cuideachail shuas anns na speuran os cionn an fhàsaich. Seall i, a Fhrangain! Siud agad Lèileag! Cùm grèim teann, a Bhàcain, thèid sinn sìos! Ò! Cha chreid mi nach eil i na suain. Ach saoil a bheil i ceart gu leòr? Thoir sgleog do chliathaich na bhan. Ò, Fhrangain! Bhàcain! 'S mi a tha toilichte dìreach agad fhaicinn. Chan fhaca mi duine an-diugh. Thàinig sinn a dhèanamh cinnteach gun robh thu ceart gu leòr. Bha uallach oirnn. Reòiteagan! Taing, a Sheileag, cha chuala sinn an glag agad idir. Ò, do bhris e. Agus às aonais a' ghlag, cha bhi fhios aig duine gu bheil mi an seo. Bu chòir dhut fuaim eile a dhèanamh. Dh'fheuch mi ri èigheach. Reòiteag! Agus rinn mi seo. Agus dh'fheuch mi seinn. Ach cha chuala duine mi. Carson nach tig thu air ais chun an tuath a-nis? Tha tòrr nithean againne ri fuaim, nach eil, a Bhàcain? Ò, dè? Ò, tha. Tapadh leat, a Fhrangain. Tapadh leat, a Bhàcain. Chì sinn air ais aig an tuath a-nis thu. Trobhad, a Bhàcain. Tha mi a' tighinn, a Fhrangain. Hey, Leileag, seall air seo. Seadh, tha rudan againn ri a h-uile seòrsa fuaim. Mìorbhaileach, cò leis an tòisich sinn? Ò, duilich, a Fhrangain, tha sin ro thaibhseach. Tha, gu dearbh. Dè mar a tha seo, a Leileag? Ro ghùdach. Nise, ma-thà, feuch air seo. Ù, tha sin a' coimhead math. Feumaidh gu bheil e briste. Aye, thoir dhòmhsa. Tha e briste gu dearbh. Leig leamsa fheuchainn. Briste. Briste. Seo thusa, tha gu leòr eile seo nì fuaim. Ò, chan eil sin a' chùis nas motha. Ò, uill, sin e. Chan eil an còrr seo nì fuaim. Bogsa nan Tidsearach. Sin agad e! Sin a dh'iarr mi! Thug e oirnn a' clisgeadh. Tha mi duilich. Dè do bheachd fhèin, a Bhàcain? Abair gu bheil e math air fuaim a dhèanamh. Le Niall a' dèanamh fuaim gu leòr, bha Leileag an dòchas gum biodh fios aig a h-uile duine gun robh i sa bhaile. Siuthad ma-thà, thoir dhuinn port eile. Abair thusa gun robh Niall a' dèanamh fuaim, ach b' e an trioblaid nach robh daoine a' tuigsinn gur e fuaim bhan Leileag a bh' ann. Reòiteagan! Cha robh duine a' tadhal Leileag, agus a bharrachd air sin, cha robh anail air fhàgail aig Niall. Seo dhutsa, a Nèill, cuidichidh seo thu, a bhalaich. Mòran taing, a Leileag. Ò, dè tha mise a' dol a dhèanamh? Tha am bana agam a' cur thairis le reòiteagan is chan eil fhios aig duine gu bheil mi seo. Siuthad thusa, a Leileag, bidh fios aig Frangan dè nì sinn. Cha ghabh dèanamh ach an aon rud, feumaidh sinn an glagad a chàradh. Frangain, an do chàraich thusa glag riamh? Chàraich glag bicycle. Na gabh dragh. Tha fhios agad dè tha dèanamh. Au! Cha chreid mise nach fheum sinn an t-òrd mòr, a Bhàcain. An t-òrd mòr? Seadh, 's e obair mhòr a tha seo. Èistibh, dè fuaim a tha siud? An glag agam ag obrachadh! Mòran taing, a Fhrangain. Mòran taing, a Bhàcain. 'S e do bheatha, a Leileag. Tha sinne airson cuideachadh. Gu bheil duine a-nis gu bheil mi sa bhaile. Bha na thuirt Leileag fìor, bha na bràithrean cuideachail air dèanamh cinnteach gun robh an glag aig Leileag ag obrachadh. Hi, Leileag, càit an robh thu?